Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrulli National Road Safety Month mayonda awareness workshop rungmihaira. Imphalli Tangkhulnaowui gari ngapon kathui condemn sāhaira, Tangkhulnaobingli yan kasai kasaina khamayang pamara da Tangkhul Naga Valley Students Association na hāngmathinhaira. Laikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao aya clear kuro ina pāmilei, paobing maisaina nganāngarumsa. Thumrada kaphangā National Road Safety Month Ukhrulli lam mayonda awareness workshop rungmihaira. Workshop chi TRTA Hall li rungmida Ukhrulwui Deputy Commissioner Kengu Zuringla na masowo sāda vāzanga. Ranyei chi District Administration, District Transport Office kala District Police na Sadak Suraksha Jeevan Raksha, Be a Road Safety Hero kaji tuikuili rinda makhok khamina. Ranyei chili Ukhrulwui longnaobing kala katamnaobing vāzangda masowona thānlaga road safety tui ngashit khuingaroka. Ranyei chili road safety kala traffic rules wui maramli quiz la ngahānda rungmiya. Ukhrul Autonomous District Council wui Chief Executive Officer David Kashungnao kala Ukhrulwui Additional SP Ringthing Hongchui anila ranyei chili khayāwo sāda vāngaruma. Pao hi Imphal Times wui eina khuikhamaronna. Imphal shong Meiteinaona Tangkhulnao akhawui gari ngapon thuikahai otshotli Tangkhul Naga Valley Students Association, TNVSA na malak eina condemn sāhaira. Achahon tarik 7 thang Meiteinao shini shikhana Varemi kaho Tangkhulnao akhali naomei chizada awui Maruti Suzuki Brezza ngapon thuikahaina chi. Otshot chi Ragailong Imphalli khalei car wash pamli kashokna. Varemina awui gari alungli pamkasāli mi shini shikha Bolero eina rālaga ali naomei eina chizalaga awui gari chābi pokhuiya. Chiwui thili masangla awui gari thao thuikahaina da hānga. Manipur rot khamarat alungli Tangkhulnaobingli chipat kahai otshot himang maningmana. Thuikahai kachāngli Tamreingam Shithung kaho Liberal College katamnaoli tukkakhui chila phaningunga kaji association china hāngsanga. Yom kasābing chili kasainakha mayang pamara da TNVSA na hāngmathinhaira. Chikathā mibing china Tangkhul kala Imphal tampakli khalei chatyur kateiwui alungli ngakai khangasak shokngasakda lei kaji hāngsanga. Manipur State Sorkarwui sāran yangranbingna kathākwui lungli mashun bichar sāmida khayonabingwui tungli khangayiya action parmilu da association china pohaira. Sorkarna pheikar makhuiakha TNVSA na saklāk kahai agitation sāra jihaira. Tangkhul Aze Katamnao Longna thānda National Highway number 102 kasom Khullen to Yairipok Road li indefinite economic blockade sāda khaung khavā chekshinlāk eina yangda lei. Blockade chi achahon tarik 7 ngazin pung 5 eina haophok kahaina. Long china kahāng blockade chi athumwui demand mamirunglakha eina tangda sāvāra, shongfa kasemli yangsangmi khavai ngakaolala natengmi kahaiwui vang Tangkhul Aze Katamnao Longna indefinite bandh sāda khaleina. Shongfa semran Yaingangpokpi to Charung Road, Kangkum to Wangli Road, Nongdam Road kala Sikibung to Laophung Road hibingwui ot kasāli makakashung yangmi khavai khangakaona. Long china Chief Minister N Biren Singh kala Rural Development and Panchayati Raj Minister li memorandum misangda ngakao shang ngakaoda sāhailala matheimithuwa ji. Shongfabing chi PMGSY Phase 2 wui project li kazangna. Ot makupsangla kupsanghaira da report kasāwui vang Katamnao Longna sorkarwui mik zangmi khavai kapona. National Highway number 102 kasom Khullen to Yairipok bandh kasā hi Long china sorkarli khangasung maningmana kha contractors kala concerned department na ot mathāda makasā yangkhara chiwui vang mashun sāmi khavai kapona chiya. Indefinite economic blockade chili khangachā yarui ot khaung khavā sāpaira, kha leiwui vang khamashir gari mazat ngasakmara kala sorkar gari saikora khamchao khamra jida lei. Yaruiwui phākhavai maramwui vang kasā sāthuda indefinite economic blockade li yarui kala Tangkhul Aze Katamnao Longwui units bingna kakatom milu da Long china poya. Assamwui ngalei 83,000 hectares shikha leiret kasā khongnai states bingna tarkhuida lei jihaira. Pao hi Assam Border Protection and Development Minister Atul Bora na BJP MLA Bidya Singh Engleng li kapit eina mikasangli phongkhamina. Assam Minister china kahāng 82,751.86 hectares chi Assamwui districts 17 na zida neighbouring states matiwui azingli leida lei. Assamwui ngalei tarkahaibing chi Arunachal Pradesh, Nagaland, Meghalaya kala Mizoramna da Minister china hānga. Chiwui ngachaili 59,490.21 hectares Nagaland wui azingli lei, Meghalayana Assam ngalei 3,441.86 hectares li pamda lei, Arunachal Pradesh na 16,144.01 kala Mizoramna 3,675.78 hectares kada khuida lei jihaira. Khongnai states bing china leihā sāzada khalei Assam wui districts bing chi Assam, Sonitpur, Biswanath, Lakhimpur, Dhemaji, Tinsukia, Dibrugarh, Charaideo, Assam, Sonitpur, Biswanath, Lakhimpur, Dhemaji, Tinsukia, Dibrugarh, Charaideo, Jorhat, Sivasagar, Golaghat, Goalpara, Cachar, Kamrup, South Samara, Mankachar, West Karbi Anglong, Hailakandi kala Karimganj hibing hina ji. India Myanmar Free Movement Regime tangkhavai tuitak kakhuiwui vang Chief Minister N Biren Singh na Prime Minister Narendra Modi kala Union Home Minister Amit Shah li ningkashi phongshok haira. Shah na chishat kahai athishurda Centre na FMR tangmi kahai ngaleiwui internal security mathāmei kala North Eastern states bingwui demographic structure maintain sāmira. Maram chi X li kapishokda Singh na kahāng, internal security kala North East state wui demographic integrity wui vang FMR tangkhami hi khamataiya akhana. Illegal immigration khamkhuida internal security malingmei khangasakli FMR khuishokmida border ngavei kaphin hina thorinjanli khamataiya pheikar ngasāya da Biren na hānga. Free Movement Regime khalei hina India Myanmar thari pamli kapamnaobingli visa mazangla thari kanung kanvā sāngkhangasakna. India Myanmar thari kilometers 16 eina tangda zatkapai regime li tanghaoki kajina. India Myanmar border 1,642 kilometer kada Mizoram, Manipur, Nagaland kala Arunachal Pradesh na thari sāda thari pambing chi FMR leida khaleina. FMR hi 2018 kum India wui Act East Policy li haokaphokna. Regime wui azingli India maningakha Myanmar wui mibing border wui eina kilometers 16 kanzang kapaina. Kala chi zingkum akhawui vang border pass milaga visit akhali hapta khanini pamngasaka. FMR chi tangmida Indo-Myanmar border fencing sāser haora da leida lei. Fencing chi zingkum mati tangkhaiwui alungli semkupra da ningrin sāda lei. FMR leikhami hi insurgent groups na shichinguida India shong attack kakasāla Myanmar eina yamkashok mang maningla illegal immigrants eina nishari la sinā lei ngathumda kasā khamkhui khavai kasāna jiya. Indo-Myanmar thari pam 300 kilometer katali advanced smart fencing system haikhavai sāra ji. Manipur eina Myanmar 390 kilometer kada thari kasā chi kilometer 11 mang fencing sāda thara. Kha ara sorkarna pheikar khuimamanda thari ngavei kaphin pilot projects Arunachal Pradesh eina Manipur li haophok haira. Hospitality kala Aviation luiyamli ot sākhavai Worshim R&T Institute of Aviation and Hospitality wui branch New Delhi lila shohaira. Institute china air hostess, ground staff kala hospitality wui training kachāng matiwui miya. Paomi kharā athishurda institute chiwui eina tamkakhui candidates 300 lāngda reputed airlines kala corporate sectors li placement samphang haira. Shokda khalei situation li saklāk eina khuida institute chiwui New Delhi branch china phākhamei job opportunities kala exposure mathākhamei mikhavai sāra da hānga. R&T Institute of Aviation and Hospitality na free one-way flight to New Delhi, free 30 days accommodation and fooding, full job placement assistance mira jida lei. New Delhi branch wui direct admission haophok haira, online admission la sāpaiya. 11 batch wui vang ningkasangbingna Imphal lila New Delhi branch lila zangpaira. Phone number 7005970470 maningakha 8800981793 li ngahānpaira. Institution chiwui head office Singjamei Yumnam Leikai Imphal lila vāngathingkhuipaira. Kangpokpi District li khutlai khangatannao kakān theida yaruili ningkakrik leingasak haira. Achahon ngazin Tampak shongwui eina Phaileng Mall Hills shong agap akai khutlai khamarmar singlaga vākahai theida road khamarā chokluira kaji ningkakrik leihaowa. Chithang ngazin Kangchup Leimakhong area wui L Tangnuam Kuki Zo village li attack kasā shokluihaowa ji. Pao athishurda khutlai kasing mibing Kangchup Leimakhong ngalem Sanjam Jirang kala Kotrup khawui eina attack rākasāna. Ngakap khangarok chi zingthanlam vāshunga jiya. Kachāng hiwui tarik 14 marāranglakha Manipur Assembly wui Privilege and Ethnics Committee kazip pamra jihaira. Maram hi Imagi Meirali Manipur Legislative Assembly Speaker Thokchom Satyabrata na kahāngna chi. Imagi Meirawui convener Sujata Thokchomna kahāng, athumna Assembly Speaker li samphangda emergency session ngahotmi khavai ngakaowa. Imagi Meirana Speaker li samkaphang chi matailāk eina Kuki MLAs na thānda separate administration kapom maramli Privilege and Ethnic Committee na yangsangmi khavai kasirda khaleina. Kala chiwui vang ajawui tarik 14 na deadline sāda khami kasāna. Atam mikahai alung chi kazip chi ngahotmilākra da Speaker na tui mihaira chi. Imagi Meirawui members bingna Kangapok, Kumbi, Lilong kala Sagolband constituency li kazang Privilege and Ethnics Committee members binglila ngasanrāhaira chiya. Committee chiwui chairman MLA Nishikanta Sapam lila ngasanhaira da hānga. Separate administration kapo MLAs wui tungli action khuiran khuikhavai kapo maram chi Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh President Adhikarimayum Sarda Devi lila Imagi Meirawui mibing china khangasan samphanghaira chiya. Manipur Meitei Long akha kathāna akhali Arambai Tengyolwui mina chipāt haowa da group khaniwui alungli makachā leihaira. Federation of Civil Society Organizations Manipur wui Vice President BM Myaima li Arambai Tengyolna assault sāhaowa chi. FOCS President TH Manipur na condemn sāda organization china Arambai Tengyolwui ningkhangatei poi chi. Kha ningkhangateipa maningla ngayāshong Arambai Tengyol AD wui office li rākhavai hohaowa chi. FOCS na AD wui public apology poda ultimatum pohaira. AD na Manipur wui established organization bingli khayākashi maleimana da FOCS na phenhaira. Kala AD wui otsakbing Meitei community ngakailaga communities katei eina makachā leikhavai kasāna dala phenhaira. FOCS President na kahāng, Arambai Tengyol hi kachikathā long khala theikhavai yaruina ningkachāng eina AD wui otsak ot ngarut khayang darkar sai. AD na FOCS Vice President wui ot ngapon thuihaowa da chi hanmi khavaila pohaira. Lākhavak FOCS li ngahānkāda AD kathāna Karonganpa Khuman na tharkhami shoka. Khuman na otshot chiwui maram hāngda Haibok Hills area li khalei ngalei mafia akhali confront kasāna chi. Khuman na kahāng, khutlai kasing gangs na locals li machitlaga ngalei khuida yorkashok leihaowala Forest Department lila khamachit leikahaina. Maram chiwui vang local MLAs lila vaikha kashāng kharenao zanghaoda police na action makhuingaiki jihaowa da hānga. Chi yangsang khavai khavāli gang china athumwui gari makhamla AD wui garili thaoshankida kasāli rot khamarat shokda khangama shok kahaina chiya. Chili FOCS Vice President la zat kasāna kha awui identity long chiwui Vice President na kachi mahāngmana chi. Khararnaoli pāng kakā maphāmana kachi Khuman na mayāyakha FOCS leaders bingna chānhānli mamayākhangai phungshoka. FOCS na AD li boycott sāra kachi Khuman na kahāng, china ot kashok mangasāmana. Yaruina AD wui activities theihaira chithāda sāda boycott kasā mapung maphāmara AD kathāna china hānga. India leihali zangkhavai zat kasā underground carriage kathum Indo-Myanmar border li tukkhuida Chassad Police Station li misanghaira. Tukkhui kahaibing chi KCP wui mi Kangunjam Lanthoiba Meitei alias Katrabak, UNLF-K wui mi Yumnam Chinglemba Meitei alias Ibungo, kala Malenganba Singh alias Hekrucham Chingdam Singh athumna. Athumli 8 AR na Aluyo Kamjong District wui eina tukkakhuina. Athumwui tungli investigation wui vang case thāsanghaira. Ara ithumna kachishat nganāngarumsa. Ukhrul Phungreitangli khalei Ukhrul Central School wui admission atam ngachongoki ningkasang katamnao ava avābingli mingchan sākhavai kakathong sādalei. Worshim chili mingchan sākhavai ajawui tarik 9 na khanaowa zimiksho sāra, chithāda sāda ajakum kakasābingla ajakum katamnao kathar sāda kaki kachibing saikorana admission kathāwui lungli sāmilu da ngahotdalei. Ukhrul Central School wui Principal Robert Meiteina pao khamili kahāng, worshim chili ajakumwui total admission hi 1261 kahaira. Ukhrul Central School li chishutme teaching kala non-teaching staff 40 kada leidalei da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrulli National Road Safety Month mayonda awareness workshop rungmihaira. Imphalli Tangkhulnaowui gari ngapon kathui condemn sāhaira. Tangkhulnaobingli yan kasai kasaina khamayang pamara da Tangkhul Naga Valley Students Association na hāngmathinhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.